modimo o re bopileng, o re bolokang, o re thusang ka dinako tsohle, o re ratileng ka lerato le sa feleng, wa re fa lesedi le tsebo ya kganya ya hae ya ona sefahlehong sa Jesu Kriste. A re ithoriseng ka mohau wa morena wa bona Jesu Kriste, yo ha ne e le morui a ileng a fumaneha ka lebaka la rona, ya neng a tsamaya a sebetsa tse molemo, a bolela efangeli ya mmuso ya letlilweng ka nqa tsohle jwale ka rona, empa a sena sebe, ya ileng a mamella ho isa lefung la sefapano, ya neng a shwele ya phelang ka hoseng kae, ya buletseng badumedi bohle mmuso wa lehodimo, ya dutseng letsohong le letona la modimo kganyeng ya ntate. A re thabeleng kopanong ya moya o halalelang, morena le monei wa bophelo, yo ka yena re tswaletsweng lelapa la modimo, mme ra etswa ditho tsa mmele wa Kriste, ra ba le kopano le yena, bopaki ba hae wa re tiisa, bohlale ba hae wa re ruta, matla a hae a re atlisa, ya emetseng ho re etsetsa ho feta ka moo re kopang kapa re nahanang ka teng. Choir, hymn 11.